kuki militant singna Jiribamda masagi jahi humpum doi shuraba ahal tumlingai da nomaina makokta kaptuna hatlamle khut thoknabada khul ngakpa ama yaona kuki militant hum sire pausna hai ngasi ayu pung 5 rom tarakpada kuki militant sing aduna Jiribamgi ningthem khunok da leiba Jiribam khulendro jahi humpum doina famungda tumduna leiringai da kuki militant sing aduna yumda sanglaglaga makokta nomaina kaptuna hatlamane haire nomai kapagi makhol tabada leikidrabagi loinabi amade machanupi adu khonglei thuna yum thadok chelakpadagi hingore haire thodok adu thokraba matung kuki militant sing adu saijang khul tamna chatkiba loinana mafam aduda leiriba khul ngakpa singda nomai kapsinduna landarakibane haire landarakpaduna khul ngakpa singe maikede su khut hanke haire khut thoknabada da khul ngakpa ama leikhidabaga loinana kuki militant humrom su leikhidre haire khut thoknabada da kuki militant singna sizinaramba khulai mari su khul ngakpa singna phangmangam kre haire